Basa i tutu di ari na uli, di bulan na denggan, di taon na tangkas on. Di hamuna pamoruon nami Raja Pakpahan. Dison ro do hami hulahulamu marga Siahaan mamboan ulos na ganjang sitorop rambu, mangulosi hela nami dohot boru nami. Dipinta-pinta nami tangiang nami tu adopan ni Debata, asa anggiat tutu rumah tangga na imbaru na pinungka ni sadari on, diboan las ni roha saluhutna, na gabe hamaolon ni pasupasu. Jala tongtong pasupasuon ni Tuhanta. Alani i, hatahon ma hatanta tu helanta dohot tu borunta. Kan percuma deh, tiap hari ya, simulasi. Nggak ada ngurus simulasi, nggak ada. Udah ini. Hah? Terus ada. Hula-hula ni Pak Eri. Wah, ada sepatu. Wah, nalar cari. Jadi, ala ni i, anggi doli nami, bapa uda ni boru nami son, bapa tua na ro sian Medan, ro sian Sibolga. Be, alas pasahaton tu helanta, tu borunta. Ano? Jadi, ma tutu, naeng pasahaton nami ma tutu ulos hela on tu hela nami dohot tu boru nami. Naung do dohonon nami, ulos on mangulosi badanmuna, alai Tuhanta ma na mangulosi tondimuna. Parhitean do tangiang nami tu adopan ni Debata, asa anggiat keluarga ni hela nami dohot boru nami dipasupasu Tuhanta, menjadi berkat dan menjadi saluran berkat di tengah-tengah dunia ini. Diboan las ni roha, patogu pare ni Raja Pakpahan, diboan las ni roha nang di tonga-tonga ni keluarga besar. Sian tong pasahaton nami ma ulos hela on, ulos na ganjang sitorop rambu on, di dalam doa dohot pangidoan nami tu adopan ni Debata. Asa giring-giring ma gosta-gosta, hatop ma hamu mangiring-iring, huhut marompa-ompa. Dison ma sahat tu bontean, sahat tu pasahat hami ulos hela on, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Emma tutu. Musik. Ima da. Hera so martari mata. Songon i amang boru, nunga sahat ulos hela dohot matari hela nami.